umthetho wezibangele umthetho wezinyawo abathelekile asithosile ithosele ngekalalokuyana ashiya uzulu uyamayipile wozibangele iqoba zabrayima ngezifoto ngoba zabrayima ngahamba ututsintshonenda londaba inqolezele ngokusemzini inkomite sasojayelile yakhebaelezolizoli ungasinziza ngezitho Siyabonga. Bantu bakithi ngingenawo amandla mina okumethula awu ngingubani mina ngizonikeza kubaba uMdladla kube uyena osethulela isilo sakithi. Mathabe Zulu siyajabula namhlanje ukuthi ingonyama yakithi ungangezwe ukhona phakathi kwethu namhlanje. Lo okaMashobane, lo okaMzilikazi, lo okaLobhengula, lo okaNdlube, lo okaPatrick, lo okaHampi, lo inkosi yakithi. Nansi Mathabe Zulu. Hayi